My lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent, and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. That energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love. Bersama Babaso Padang TV. Kini kita ala bersama jo Bapak Ketua DPD LPM Kota Padang, Bapak Irwan Basir Datuk Rajo Alam di sana. Nah, kita akan bertanya ke beliau. Nah, dengan adanya acara Babaso kini kok Pak Buko bersama, apa harapan dari acara kok Pak untuk LPM Kota Padang ke depan? Ya, terima kasih ya. Idik sorang basamping-samping. Idik bersama balapang-lapang. Kalaulah balapang-lapang, tentu ringan sama di jenjang, barik sama di piku. Itulah LPM. Ada pada tingkat kota, ada pada tingkat kecamatan, dan bahkan yang mempunyai kekuatan suluh itu ada di tingkat kelurahan. Jadi buku bersama ko
menambah ukhuwah Islamiyah, meningkatkan silaturahmi. Sehingga ketika kita bicara LPM, nak ada bicara ada dusta antara kita. Kita hidup bersama, kita hidup membangun program dan nguaronya adalah masyarakat. Dengan LPM ada di tingkat masyarakat, sehingga kau ada usulan-usulan, rancang-rancangan oleh masyarakat melalui LPM disuarakan ke pemerintah, dalam ini wali kota, DPR, sehingga tidak salah sasaran, tidak hanya sekedar mencairan anggaran, tapi sesuai betul dirasakan oleh rakyat, mempunyai azas keadilan. Nah, ada lama awak ketujuh orang. Nak kelompok awak saya dibantu kelompok lain banyak. Ama LPM bagian daripada itu untuk menyeleksi dan menetralisir kondisi yang tidak pas pada tempe. Nah, tadi dari rangkaian acara tadi Pak Adoh, masyarakat kita langsung menerima bantuan. Iya. Dari mana saja tadi itu Pak? Toko bantuan. Jadi gitu, di saat-saat kawan-kawan di LPM itu ada di kelurahan, ada di Pasinan Tigo, ada di Pengambilan Bogan. Laporan sampai ada kebakaran, kemudian ada puting beliung. Nah, itulah lembaga pemberdayaan. Tidak tergantung saja kepada pemerintah. Kita harus badoncek loh. Nah, LPM membuat muara program itu, kearifan lokal, peduli kemanusiaan, itu adalah bagian tugas pokok menolong orang lain terutama. Nah, ketika senang, ketika susah. Nah, ketika susah awak menolong orang lain, apa rasanya? Ketika senang, ketika ada kepentingan politik, misalnya, itu rakyat hanya sekedar galak-galak. Tapi kalau ketika harus ada emergency force mayor, maka ada gulo-gulo yang bisa menyejukkan, kita bagian dari itu. Oke, terima kasih banyak Pak. Mudah-mudahan ya. Nah, itulah sanak perbincangan kita tadi jawab Bapak Ketua DPD LPM Kota Padang, Bapak Irwan Basir Datuk Rajo Alam. Jadi di samping mudah-mudahan dengan acara ikut terjadinya rasa keakraban, kekeluargaan, silaturahmi dari seluruh LPM se-Kota Padang, baik dari kelurahan dan kecamatan, akan makin kuat dan makin terjalin untuk Kota Padang ke depannya. Tetap di program Babaso dan Ambo Udin Leo selaku presenter atau pembawa acara kini kursana mengucapkan terima kasih kepada sana ya. Nalah mengikuti acara kita. Di akhir kata Ambo sudah dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap pantau program Babaso Padang TV. Babuko itu basamu. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irwan Basir Datuk Rajo Alam, Ketua DPD LPM Kota Padang, bersama pengurus DPD LPM Kota Padang, pengurus DPC LPM se-Kota Padang, pengurus LPM Kelurahan se-Kota Padang. Dengan ini mengucapkan Selamat Hari Raya Aidil Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. LPM Jaya, Kota Padang maju. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.